Ufänken, commencer. Si fänken un ze kachen. Si fänken un ze kachen. Si fänkt un ze botzen. Si fänkt un ze botzen. Si fänken un ze schaffen. Si fänken un ze schaffen. Si fänkt un ze schreiwen. Si fänkt un ze schreiwen. Ech fänken un, d'Kleeder ze wäschen. Ech fänken un, d'Kleeder ze wäschen. Ech fänken un, den Auto ze wäschen. Ech fänken un, den Auto ze wäschen. Hie fänkt un, den Auto ze wäschen. Hie fänkt un, den Auto ze wäschen. Si fänken un, d'Haus ze botzen. Si fänken un, d'Haus ze botzen. Ophalen, s'arrêter. Si halen op ze schaffen. Si halen op ze schaffen. Hien hält op Fernsee ze kucken. Hien hält op Fernsee ze kucken. Si hält op ze fëmmen. Si hält op ze fëmmen. Ech halen op Fernsee ze kucken. Ech halen op Fernsee ze kucken. Hien hält op ze fëmmen. Hien hält op ze fëmmen. Hien hält op mat drénken. Hien hält op mat drénken. Ech halen op ze drénken. Ech halen op ze drénken. Si hält op mat drénken. Si hält op mat drénken. Kaschten, coûter. De Bensin kascht deier. De Bensin kascht deier. Hatt kascht vill. Hatt kascht vill. Dat kascht 350 Euro. Dat kascht 350 Euro. Si kaschte vill. Si kaschte vill. Den Auto kascht vill. Den Auto kascht vill.